Como les comenté ayer, señores, se vino la lluvia. Se nos vino la lluvia muy bonita, una bendición de Dios. Como yo he comentado el día de ayer que iba a llover hoy, miren. Ahí tenemos la lluvia. La hermosa bendición de Dios. Desde las 2 de la mañana empezó a llover aquí en San Pedro. Y para por ratos y vuelve a empezar otra vez. Pero como les digo, eso es una bendición de Dios. Hay muchos lugares donde no llueve y la gente está preocupada. He estado mirando videos de como en México, por allá por el estado de Zacatecas y Jalisco, que casi no llueve. Están muy secos los campos, el ganado muy flaco. Y aquí, gracias a Dios, pues tenemos la lluvia, la nieve. Cuando cae nieve y cuando se derrite, pues es agua. Y ya cuando vienen las lluvias, pues les da la levantón a las plantas, a los jardines, a los árboles. Y es vida, pues la lluvia es vida. La lluvia, el sol, el aire, la tierra, todo es vida. Pues hay que saberlo apreciar. Hay que saber apreciar la lluvia, la tierra, cuidarla, la atmósfera. Me causa risa. Mi muchacha está bien preparada con su sombrero. Me voy a echar para atrás para que la vean. Cómo ella está preparando. Ahí viene ya con su sombrero bien listo. Está poniendo su sombrero porque ya nos vamos a dar la vuelta. La lluvia no nos va a detener. La lluvia es una bendición de Dios, como les digo. Un día muy lluvioso. Pero eso no debe ser un impedimento para hacer sus cosas. Hay que seguir adelante. Yo repito, es una bendición de Dios. Así que ya que subir a la camioneta porque ve que ya me voy. Ya estoy su sombrero, lista para irse. Estamos esperando, pero no para el agua, como puede subir. La muchacha. Y está lista ya para irnos a dar la vuelta a ver qué encontramos. Vamos a dar la vuelta por ahí. Vino la lluvia bien fuerte, pero muy hermoso. Comenté ayer que iba a llover, pero estaba regando tierra, pero regué un poco nada más. Tengo mucho más que regar. Se avanzó algo. Ahí viene con sus paraguas, lista para la lluvia, se quitó el sombrero. Preparándose la muchacha para salir, para pasear. Ay, me llegó una menonita. Ay, me llegó una menonita.
Vamos a dar la vuelta. La lluvia no es un impedimento, señores. La vida es una bendición. Así que no importa mojarnos un poquito. ¿No me subió el paraguas? ¿Se cierra? Bueno. ¿Lista? ¿Lista para pasear? No, para ti, para ti. Para ti. Siéntate. Sí, vámonos. Bueno, con la bendición de Dios vamos a dar una vuelta. A ver qué encontramos. Vámonos. Va un día lluvioso, pero muy hermoso. Vamos a dar una vuelta. Vamos a dar la vuelta un día lluvioso, pero hermoso. Porque está, como les dije, el agua es vida para las plantas, para los humanos también, tomar agua. ¿Qué opinas de la lluvia? La lluvia es la de todo. Hace que el campo se ponga verde, hermoso, los árboles florezcan, den fruto. Es lo que comenté hace un rato, que Los pajaritos cantan. hay países que ni llueve, que no tienen agua, están sufriendo, que tienen ganado, el ganado está sufriendo porque al no haber lluvia no hay pastura. Vemos videos allá de que suben los amigos allá de Zacatecas, la güera de Trojes, la seguimos, somos seguidores de ella, sube videos de Zacatecas donde está muy seca el estado, está muy seco el estado, está muy seco el Zacatecas, el ganado está sufriendo por la falta de lluvia. Nosotros aquí tenemos bendecidos con esta lluvia que está cayendo. Ahorita ver los árboles, pueden ver los árboles están todos sin hojas. Están todos sin hojas, pero después de esta lluvia, como les digo, voy a seguir documentando más videos de cómo va cambiando la ciudad donde vivimos nosotros, en todo lugar alrededor de donde vivimos nosotros. Estamos radicando en South Bend, Indiana. Y aquí es donde radicamos y queremos mostrarles cómo se ve para la gente que no tiene idea. Vive en otros países del mundo. Enseñarles un poquito el país que ve de Estados Unidos, en el estado de Indiana, en Estados Unidos. Cómo se ve, cómo va evolucionando el clima. De la vida. Hacer las cosas que tienen que hacer. Eso no es un impedimento, es una bendición, hace un rato. Y aquí vamos. Vamos en las calles de South Bend, Indiana. Estamos estos bonitos días, jueves 14 de marzo. Ya se atrasó, señores, en el partido de 2024, señores, 2024 no voy a cumplir.
que acaba de despertar y todavía anda en los 1900. Ya me acordaron de cuando nació. De los tiempos. Los tiempos. Pero rectificamos. 2024, señores. 14 de marzo 2024. ¿Quién sabe la hora exacta? Las 9:33 de la mañana que andamos aquí empezando. Queríamos salir más temprano, pero aquí los lugares salen más tarde, a las 9. Haga la llamada. Bueno, así están las cosas, señores, así están las cosas. Estamos bajo la lluvia. Nos bajó esta lluvia que hay un poquito de agua. Qué hermoso día. Qué hermoso día. Un día lluvioso. Ando muy, con la garganta muy cerrada hoy. ¿Qué será? No, pero está vamos a abrir una nueva. Ahorita vamos al rancho. No hay que marmela. Vamos al banco a ver cómo va la cosa ahí. A ver cómo va creciendo la cuenta. O las deudas, ¿no? Las deudas, cómo van creciendo las deudas. Señores, digo, las cosas que tengamos que hacer hay que hacerlas, al menos que sea muy delicada la cosa, entonces pues sí, pero una lluvia no debe ser impedimento, una lluvia es solución. Sí, es una lluvia bendición, está muy hermosa la lluvia hoy. Muy hermoso. Qué afortunados somos. Qué afortunados somos. Qué bendecidos. Qué bendecidos somos con esta lluvia. Es una bendición. Es una bendición. Es una bendición, como acaba de decir el Señor, es una bendición de Dios. Que eso quiere decir que nos quiere mucho. No tenemos cosas que hacer con el banco, vamos. Con la garganta un poco malilla. ¿Tú vas a sacar algún cambio? No. ¿No? Vas a quedar el carrito ahí, está un poco de espacio. Está un poquito muy pegado. Sí cabemos, ¿no? Sí cabemos. Bueno, llegamos a nuestro destino, hasta ahí nos dejamos. Espero les haya gustado este video. Ahí estamos.